Cwrs ar gyfer pobl â nam ar ei golwg. Cwrs ar gael. Cynigir y cwrs i rai â nam ar ei golwg gan Rachel Wallen ar gampws Nangarw. Cwrs rhan amser ydy a ddysgir am 2 awr yr wythnos o Fedi tan ddiwedd Mehefin. Y gellir ei ddechrau ar ôl y dyddiad cychwyn. Ar ôl cwblhau'r cwrs, bydd myfyrwyr yn ennill cymhwyster cysylltiedig â Bwrdd Cymwysterau Agored Cymru, asesir trwy gyfrwng portffolio, a grynhoir pob gwers tra yn y dosbarth. Does dim aroliadau. Bydd cynorthwywyd cymorth dysgu yn cynnig cymorth ychwanegol. Disgrifiwr cwrs. Nod y cwrs ydy galluogi pobl â nam a gwahanol raddau i ddatblygu sgiliau cyfrifiadurol neu dabled. Mae'r cwrs ar gyfer pobl o wahanol alluoedd o ddechreuwyr pur i rhai â mwy o wybodaeth neu brofiad blaenorol. Bydd yn codi hyder pobl i ddefnyddio cyfrifiadur neu wahanol apiau. Gall y cwrs gynnig gwahanol weithgareddau yn cynnwys sut i ddefnyddio ryngrwyd, e-bost, teipio gyffwrdd, gan ddefnyddio gwahanol raglenni Microsoft Office, neu sut i ddefnyddio cyfrifiadur tabled. Bydd hyn yn galluogi dysgwyr i gael mynediad i feddalwedd lleferydd arbenigol neu feddalwedd chwyddo pethau megis Jaws neu Supernova, gosodiadau hygyrchedd ar dabledu ac apiau addas. Meini prawf mynediad. Does dim meini prawf ffurfiol ar gyfer mynediad. Gwahoddir y rhai sydd â diddordeb mewn mynychu'r cwrs coleg am sgwrs anffurfiol i drafod eu hanghenion, mwyn darganfod y ffordd orau iddyn nhw weithio, a hefyd roedd i ddeall y gwahanol osodiadau byddai angen arnyn nhw ar gyfrifiadur neu dabled, perthnasol i gyflwr arbennig eu llygaid. Adnoddau, cyfleusterau a chyflawniadau. Cynhelir y gwersi ar lawr gwaelod yr adeilad yn Nangarw. Gall y coleg gynnig mynediad i ddysgwyr i gyfrifiaduron gyda meddalwedd lleferydd arbenigol neu feddalwedd chwyddo, neu i gynnig iddyn nhw ddefnyddio tabled neu iPad yn y dosbarth. Fodd bynnag, mae croeso i ddysgwyr ddod â'u cyfarpar eu hunain lle bo'n berthnasol. Mae adnoddau i ddefnyddio'u cwrs ar gael mewn fformatau gwahanol. Cyfleoedd dilyniant a chysylltiadau a chyflogwyr. Trwy gwblhau'r cwrs, bydd dysgwyr wedi codi eu hyder, cynyddu eu hannibyniaeth a'i gallu i ddefnyddio technoleg gwahanol sydd ddefnyddiol ar gyfer bywyd o ddydd i ddydd, neu, os yn berthnasol, sgiliau technoleg wybodaeth sylfaenol sydd eu hangen ar darpar astudiaeth neu gyflogaeth. Mae gan y coleg nifer fawr o gysylltiadau gyda gwahanol sefydliadau fel yr RNIB, Sight-Life Wales a'r gwasanaethau cymdeithasol. Ymgeisiwch nawr.